Лөгөй Тойон 17 үйэ ортотугар нуучча хаһаахтара аан бастаан саха сиригэр кэлэллэригэр Бороҕон уустарын бас-көс киһилэрэ Лөгөй Тойон диэн аатынан биллибит номохторго киирбит үһүөннэргэ суруллан хаалбыт, ону таһынан нуучча докумуоннарыгар эмиэ киирбит дьиҥнээх баар буола сылдьыбыт саха тойоно. Тыгын Дархан ити арамааҥҥа далан кинини уруһуйдууругар бу кини дьүһүнэ бодото тойон хаан үскэл икки саастаах атыыр оҕуһу туора топпут курдук киһи диэн ойуулуур. Кини бэйэтэ өскөтүн арҕаа эҥэргэ Тыгын Тойон бас көс киһи буоллаҕына бу илин эҥэргэ Лөгөй Тойон баһалаан көһүлэн олорбута. Ол курдук кини элбэх нуучча докумуоннарыгар аан бастаан дьаһааҕы төлөөбүтүнэн сурулла сылдьар. Онон бу кини аан бастаан нууччалары кытта дьэ билсэн, кинилэр туттар малларын, сэптэрин-сэбиргэллэрин көрөн баран бу биһиги бу дьону кытта бииргэ эйэлээхтик ылсан бэрсэн олорбуппут ордук диэн санааҕа кэлбитэ. Ол иһин бу бастакынан, биир бастакынан дьаһааҕы төлөөбүтэ сурулла сылдьар докумуоннарга. Кини бэйэтиттэн ким буллугай тойон олоҕуттан чугас Өнөкүй диэн баай киһи олорбут эбит. Кини Иван Иванович Барашков диэн киһи бар. Кини буоллаҕына Бу СССР наукаларын академияларын Ленатааҕы история уонна археология экспедициятыгар бу Окладниковы Алексей Павлович Окладников онно начальник этэ, ону холбуйаччыны үлэлээбит киһи бу Тумул билиҥҥинэн Тумул уруккунан Бороҕон нэһилиэгин киһитэ кини буолан сахаттан бастакы тюркологынан биллэр биллэр кыраай үөрэтээччи Кини суруйарынан бу Өнөкүй тойон тоҕус уоллаах уонна биир мааны атаах Абакан диэн кыыстаах этэ. Бу кини туоҕунан суруйарынан боллонтон Чынаады диэн саамай улахан уола диэн бу Өнөкүй кинээс уола кини хаамай күүстээх уохтаах дьаһаллаах эбит. Онон кини туохтар докумуоҥҥа кини бэйэтэ эмиэ бар Чынаада диэн уонна Кэнники докумуоннарга Зоя Ильична Петухова суруйарынан докумуоннарга бу кини кыргыһыыларга өлбүт эбит. Онно кини сыдьааннара бу докумуоннарга, нуучча докумуоннарыгар иэстэрин иһин ылсыһаннар үҥсүүлэригин баар диэн суруйар Зоя Ильична Петухова. Онтон бу Абакан сөчүү буоллаҕына бэйэтэ бу улуу айанньыт Семен Дежнев олох араахтааҕыттан көҥүллэтэн ылан бу бэйэтэ челобитнайдаах эбит онно манна хоруйар Якутскую жонку крестить именем Абакаяда Сүчү оставил я корову с теленком Барагонской волси Якуту Маникую диэн бу уонна Семен Дежнев жонку крестить Абакан диэн бу архыып материалларыгар кини туһунан баар онон бу чахчы Лөгөй да тойон Абакан оно бу өнөкүй баар буола сылдьыбыт дьиҥнээх личностар историяҕа. Бу кэнники докумуоннарга көрдөххө, бу Семен Дежнев биллэн турар биһиги билэрбитинэн бэйэтэ хоту экспедицияҕа барарыгар бу кэргэнин аҕатыгар Өнөкүүнгэ хаалларар дии бу Якуту Манякой бу ынахтаах торбостоох хааллардым диир уонна 2-3 сылынан төннүөхтээх эбит уонна 21 сыл буолан баран төннөн кэлбитигэр бу Бакаяда уже суох этэ ону кини уолун любимый ылан Уда өрүскэ салгы служи гыммыта диэн суруллар онон болотон бу туох баар докумуоннарга көстөрүнэн бу чахчы баар буола сылдьыбыт дьоннор кинилэр бу анти сүөтээҕи хайдах баар историктар уонна бу таҥаһы-сабы үөрэтэр археология даҕаны хаһыыларыгар үлэлэһэр археологтар сүбэлэринэн бу таҥастар оҥоһулуннулар. Барыта бу хайдах баарынан бу кини Абакан бэйэтэ тахсан Абакан уонна Абакай диэн бу тюрк тыллартан диэн суруйар ити Барашков Иван Иванович кини буоллаҕына бу ханская дочь Тайша диэн переводтанар диэн тюрк тылыттан Итинник, онтон Аржакоппутар кэллэхпитинэ, оттон Аржакоп биллэн турар сахаларга былыр-былыргаттан олох кини аатын кини аатынан элбэх номохтор, үһүйээннэр бааллар. Ол курдук холобура ити кинигэлэргэ аахтахха кини эппит көрбүөччү быһыытынан, философ быһыытынан эппит тыллара. барыта туолан иһэллэр. Ити Аҕа дойду сэриитин эмиэ эппитэ, аччыктааһын буолуох, улахан суткураан, уот сэрии буолуоҕа эҥин диэн эппитэ барыта туолбуттара диэн. Уонна саха дьахтара бу сарыы тэрбэһин илиппэккэ эбэни туоруоҕа диэн улахан эбэни диэн Тилианан этэр буоллаҕа дьэ, ол аата ити муостаны эҥин этиэн сөп диэн тойоннулар. Уонна даҕаны эппитэ элбэх буоллаҕа дии. Уонна тон кини били нууччаҕа нуучча киһитигэр киирэн бу Карина Аржаковка киирэн онно атыыһыт бэйэтэ Карина Аржаков ити докумуоннар этэллэринэн күөх хонууга бэйэтэ улахан ходуһалаах этэ диэн сирдээх уоттаах киһи эбит. Онно киирэн онно үөрэнэн, онно иитиллэн мой приемный отец диэн суруйар докумуоннарыгар. Онон кини тулаайах хаалан баран киирэн киниэхэ олорон иитиллибит диэн суруйаллар. Онно үөрэнэн кини үөрэхтэнэн кинээс буолар, онтон кулуба буолан бу саха сирэ хотугу территориялары бас билиитигэр онно экспедицияларга кыттыһан кини бу ыраахтааҕыга бэйэтин планын туттарарыгар, план айгутах туттарарыгар этэр бу мин элбэх похвальнай грамоталар таһынан өссө золотой кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаламмытым диэн хоруйар. Онон кини онно сылдьыбыт, көмөлөспүт буолуон сөп диэн суруйаллар. Уонна оттон бу план Якутах диэни кылгастыгар хороллар. Бу туга манна элбэх разделлардаах, түһүмэхтэрдээх. С показанием, план Якутах с показанием казенной пользы и выгоднейших положений для них диэн уһун ааттаах урукку стилинэн. Онон была кинини манна планыгар бастакы чааһыгар урукку олохторо диир, уонна билиҥҥи олохторо диэн суруйар. Онон сахалар олохторо сүрдээх оччолорго баттыгастаах этэ. Ол курдук Иркутскайтан Дьокуускайга, Дьокуускайтан Охотскайга тиийэ бу туох баар таһаҕастааһын барыта сахаларга повинность быһыытынан бэриллэр этэ. Ол аата дьаһааҕы таһынан босхо биэрэллэр этэ. Бу тыһыынчанан, аты сүүһүнэн тыһыынча аты сахалар көмө быһыытынан бу экспедициялар хааччылар буттара. Кини онон бу сахалар эстэн эрэбиттин, ол ати планыгар хоруйар. Онон бу сахалар барыта эстэн хааллахпытына Россия бу хотугу окраинта олох кураанахсыйар, оччоҕуна бу Россия мөлтүүр диэн бу императрицаҕа олох оннук туруорсар туруорса турар. Онуттан кини бу балаҕан ыйын 18 күнүгэр 1799 сыллаахха туттарбыт буоллаҕына, бу олох сүүрбэччэ эрэ хонугунан бу Государственная советка Екатерина Вторая Бу кини докумуонун онно Госсовет көрүүтүгэр биэрбитэ. Бу сүрдээх түргэн, оччотооҕу кэмҥэ сүрдээх түргэн баһаарыны диэн суруйаллар. Ол курдук бу сразу Госсовет көрүүтүгэр бэриллэн кини дьыалата онно көрүллүбүтэ. Уонна ол кэнтэн бу Иркутскай, биһи оччолорго Иркутскайга бас бэринэр буоллахпыт Саха уобалас буоллаҕа дьон балана бу Иркутскайга Пил губернаторга аны тиийэн бу кини сорох бу түһэрсибит туруорсубут дьыалата туруссуулара сорохторо олоххо киирбиттэрэ, сорохторо билигин даҕаны биһи кэмнэрбитигэр тиийэн кэлэ тураллар. Онон кини бу план Аюкутах эти Дмитрий Васильевич Кустуров этэринэн, билиҥҥи дьоннор сыналааһыннарынан, билигин даҕаны кини былаана актуальный, кини билигин даҕаны современный.